Hello kids, today we will learn the capital letters of alphabets and the small letters of alphabets. Let's go. Capital letter A, small letter A. Capital letter B, small letter B. Capital letter C, small letter C. Capital letter D, small letter D. Capital letter E, small letter E. Capital letter F, small letter F. Capital letter G, small letter G. Capital letter H, small letter H. Capital letter I, small letter I. Capital letter J, small letter J. Capital letter K, small letter K. Capital letter L, small letter L. Capital letter M, small letter M. Capital letter N, small letter N. Capital letter O, small letter O. Capital letter P, small letter P. Capital letter Q, small letter Q. Capital letter R, small letter R. Capital letter S, small letter S. Capital letter T, small letter T. Capital letter U, small letter U.
capital letter V, small letter V, capital letter W, small letter W, capital letter X, small letter X, capital letter Y, small letter Y, capital letter Z, small letter Z. Subscribe for more videos.